Dengan nine tu nerake tuluq kejebel. Dengan mame tu dalem kubur tuluq telader. Ye kembeq dengan nine lueq tame nerake? Girang lueq petelang jasen semame. Uiq ente beng kepeng ndeq nuah uni becerite ken batur. Araq meretok ta. Mbe to bale? Maju. Lamun bapak-bapak lueq tegetek to dalem kubur ni gara-gara ndeqman kenaq tan besoq meneq. Laguq cobaq entat saq tejap siq ngiring siq para ulama, tetajah siq baginda Nabi, ye entat ngiring praktik, insya Allah ndeqne araq sisin. Berembe entan, ayaq penting sesiq doang ya. Lamun dengan mame, ni dengan mame-mame. Ibu-ibu kanggo serioq masih pelungguh bareh ndeq milu jagaq selaki ame, praktik tu laguq ndeq kadu mik langsung wah. Ni bapak-bapak. Contoh mik, maraq kanak kecek ini, mik. Ini mik bapak-bapak. Posisi dengan mame, ketika sudah selesai kodok, buang air kecil itu, pelungguh selesai, karing tiaq, posisi duduknya agak jongkok dikit. Nah. Saq kiri tendet, nah, saq kanan meriap. Nah, setelah itu selesai meneq kan, ada tiga cara. Telu care, mbe pileq engkang, mbe kayun. Araq saq kadu suare, yaitu berdehem. Jari. Telu kali. Saq kedue, araq ndeq kadu suare tapi isyarah. Cukup gerakan tangan, tapi tidak bersuara. Saq baruq kadu suare doang 50 baun pahale, Pak. Saq kadu pergerakan ndeq kadu suare, nyerang saq kadu imen doang, ndeq kadu suare, ndeq kesendang, itu dapat 75. Saq mauq 100, dua-duaan suare plus gerakan. Berembe entan. Jah bae nang kejepiaq jah salaq jari melaut. Mohon maaf, Pak, ini bukan belang atau semacam apa. Ini adalah fikih syariat. Ini tejoq kance setengaq, posisi ime kiri laguq isi didiq perut sime kanan, ya. Nempel di bawah. Leq bawaq. Bawaq mik. Yo, ada yang kena dan sembahyang ini Bapak kan. Karena wudhu niki berdampak. Kalau wudhu kita sudah ndak baik, bersuci kita ndak baik, maka sholat juga akan berdampak kepada kehusuan. Ini nime atas posisi. Eleq tunggak keniliq. Mohon maaf, ini penting, Bu. Nah, kita pakai gerakan plus suara. Nanti cek di kitab Bidayatul Hidayah, barang kang arang. Posisinya sambil kita berdehem, tahan dulu di perut, Pak. Kesendam nu dia kena am, am, am. Bukan kesendam namanya. Tahan dulu. Itu seakan-akan kita mau batuk, tapi ndak. Perut sekali, Pak. Mun dengan nine berembe? Aneh. Kan ndeq kadu mik dengan nine, Ustaz. Syiar Lombok NTB. Jangan lupa like and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan-makan dan nyemperak. Innallaha witrah. Wa yuhibbul witra. Allah mencintai yang ganjil. Allah ganjil dan menyukai yang ganjil. Biar ganjil sekali lagi. Nah, salam itu doa, jari narin sere lueq salam, sere lueq saling doa, nggih. Pelungguh tiang doa, mudah-mudahan selamat. Pelungguh doa tiang, mudah-mudahan selamat. Sehingga hukum dengan ucap salam niki sunat, saq bejawab hukum wajib. Laguq eleq bab salam niki beleqan mauq saq sunat. Sunat hukum tucap salam, wajib bejawab. Saq berucap mauq 90. Saq bejawab mauq 10. Saq ndeq bejawab mauq 70. Dose. Ada satu kaul ulama, kalau satu majelis perkumpulan maraq niki lueq, sekeq due dengan bejawab, gugur saq lain. Laguq anden taq kadu pendapat saq niki jaq. Mau teremehang lah. Makanya, eleq bab salam niki beleqan pahalen saq sunat. Saq kedue, eleq bab hutang piutang. Wajib tenyaur sesuai janji. Ya, kenyaur tanggal 15. Ndeqman tanggal 15 wah taq nyaur. Sunat tenyaur bejulu, beleqan pahale wajib tenyaur tanggal 15. Saq ketelu eleq bab wuduq. Sunat tuduq sendeqman sembahyang. Beleqan pahalen tesunat wuduq sendeqman tame waktu sembahyang. Ketimbang munah waktu sembahyang ngeleq tuduq. Sengaq lamun taq wuduq waktu sembahyang, wah wajib hukum. Ini dalam tiga bab itu khusus kesunatan, beleqan mauq pahale bab sunat. Maka lueq-lueq ucap salam. Dengan sahabat lain nu sengaje berlomba-lomba jok peken. Pokok saq mauq ucap salam bejulu. Oh, kadang-kadang batur mangkin kanu abot. Mun bedait leq langan, ndeq ucap salam. Halo bro ni. Salam itu lebih utama. Karena itu tanda pengurusan tiang jadi dengan muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Apa kabar semua? Sehat? Badan sehat? Hati sehat? Pikiran sehat? Kantong sehat? Alhamdulillah. Hadratil muhtaramin dani-dani, para alim, para ulama, para tuan guru, para asatiz, para kiai, penghulu, sesepuh, bini sepuh, tokoh gubuk, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh wanita, wabil khusus dani kadus beliau hadir jabon daye. Tiang girang keliwat leq niki. Jamaah laki bini, muslimin muslimat, mukminin mukminat. Mudah-mudahan pelungguh sami tiang saq hadir rauh mangkin malam niki, nanti kita semua kelak bersama-sama masuk surga, Pak, nggih. Dengan ridha Allah, nggih. Amin ya rabbal. Karena nenten araq lain yat harapang, nenten araq lain yat meleq, yat boyaq, yat pite adalah ridha Deside Allah. لن يدخل الجنة أحدكم بعمله. Kalian tidak akan masuk surga bersama amal kalian. Ndeq mapade tame surge siq bekas amal. Mare pelungguh miaq bebase, "Aku bi begaq sembahyang ke beleh. Aku bi lueq zikir ke, aku surge, wah, wau." Ndeq bau belonten kadu amal. Kalian tidak akan masuk surga bersama amal kalian, wala anta ya Rasulullah, begitu juga engkau Rasulullah, basen sahabat, wala ana, kata beliau. Nggih, tiang endah, basen. Lalu napi sebab kita yang akan masuk surga ya Rasulullah? Illa an taghammadani Allahu birahmatihi wa ridwanih. Dengan syarat sebab rahmat dan ridha Allah. Mbe tetap ite boyaq rahmat, ite boyaq ridha melalui perkumpulan majelis zikir, majelis salawat, majelis kumpul nanti ini semua masuk surga bersama-sama. Karena orang masuk surga itu nanti berkumpul-kumpul maraq niki, berkelompok-kelompok. Siapa yang mengatakan begitu? Allah. Manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Az-Zumar. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Orang-orang yang beriman, bertakwa kepada Allah, mereka semua akan digiring masuk surga secara bersama-sama. Yan bareng-bareng tataq tame surga leman. Tatung dengan-dengan saq beriman, dengan-dengan saq bertakwa. Siapa dia orang yang beriman dan bertakwa? Ie lueq bang sekali. Ie penoq padat dan tersebut siq Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Salah satunya dengan saq bertakwa itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bimuradih. Neneq doang saq taon maksud. Laguq lamun ulama tafsir, alif, lam, mim. Alif, Allah, lam, Jibril, mim, Muhammad. Jadi Allah menyampaikan wahyu melalui malaikat Jibril tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dzalikal kitabu la raiba fih. Itulah kitab Al-Quran yang kita imami. Al-Quran saq tebace baruq, saq tekoriq baruq. Hudan lil muttaqin. Al-Quran saq sebungkul 30 juz, 6.666 ayat, 114 surat, satu juta dua ratus pire? Oleh huruf. 1 juta lebih. Kelueq kalimat, 8.000 lebih. 30 juz. Itu juga bagian daripada firman kalam Allah yang suci mulia. Ndeq naraq keraguan. Maka tiang pelungguh sami kalau mau selamat, berpegang kepada itu. Turut caranya. Baca, cintai, tunah. Itulah Al-Quran sebagai pedoman petunjuk bagi dengan saq bertakwa. Sai dengan saq bertakwa niki? Ie lueq tersebut. Saq pertama, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Dengan saq sadu percaya leq barang saq gaib. Dengan saq beriman leq saq gaib, ndeq penggitan. Ndeq penggitan laguq araq. Ndeq penggitan laguq araq. Mbe bukti? Pelungguh sami tiang. Surga niki araq. Berembe ruen? No. Lamun nerake, araq. Berembe ruen? Wah, malu beaq. Ndeq beaq doang api nerake, Pak. Araq saq bereng araq. Araq. Laguq ndeq naraq. Kubur, wah de serioq kubur? Araq. Wah de tame, berembe ruen munah dengan tetuka. Ada ndak contohnya dalam diri kita? Ada. Sehat, araqan sehat. Berembe ruen sehat? Araqan sehat, laguq ndeq taon ruen sehat. Lampaq-lampaq belum tentu. Ndeq nape dengan sehat doang tao lampaq. Araq dengan saq sakit mun ndeq lampaq peneng nunin, Pak. Sakit berembe ruen? Sehat berembe ruen? Araq laguq ndeq naraq. Wajib beriman, itulah tanda orang bertakwa. Ie lueq sekali leq ayat saq lain. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Aruan, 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 entan pade pete boyaq ampunan Tuhanmu. Karena Allah sudah mempersiapkan surga luasnya seperti langit dan bumi. Sai yaq bagin dengan saq tampunang dose, saq siapang surga maraq luas langit dan bumi? Uiddat lil muttaqin, dengan-dengan saq bertakwa. Sai dengan saq bertakwa? Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Dengan saq selalu menginfakkan hartanya di jalan Allah, baik dalam keadaan sempit maupun lapang, susah maupun senang, araq maupun, nah. Sai endah? Wal kaziminal ghaidh, dengan saq ndeq girang sili. Ini bapak-bapak girang sili, Bapak? No. Ibu-ibu girang sili, bapak-bapak? Biase nih ibu-ibu paling becaten sili, Pak. Aran jano leqan raos nih. Sisa due biwih. Araq bukti ni, nah. Ndeq kaq jaoq-jaoq iur dengan, ndeq kaq iur dengan, seninaq kaq iur. Tiang tu bali. Ariq mbe toq percek, kuning ketuan senine saq paling ngenges no. Kedoaq mu senine kembe. Mbe kampung kene nenges ibu, ie bedoe jeladeng turun tangis. Ngelek, kai penantang mula nangis nu, ie le ngelek tu jeladeng nu, aran jeladeng turun tangis. Lamun leq bawaq loang erong, ye aran jeladeng turun irus. Aku beketuan, mbe toq percek. Enggak nuning kalimat ke tiang, mbe toq percek. Aku ngudut soal. Mbe toq percek, muk tejawab, Ibu. Mun taon aku nyikek beroas. Mbe kena tap endah. Muk nyetrika endah. Nyapu endah baru kena leah. Ini endah bik ngepel. Anak endah baru ang salin pempes. Mbe tepandi endah. Ape guna aku lo maq ketuan mbe toq percek, maku ngudut mentu ni. Sekeq kalimat satak sin jawab. Yang perlu dengan ini tame nerake. Ibu, lueq dengan ini tame. Lueq dengan mame telader tu dalem. Imbas jari, Pak. Dengan ini tu nerake tu lueq kejebel. Dengan mame tu dalem kubur tu lueq telader. Edaq molah-molah jari. Ye kembeq dengan nine lueq tame nerake, girang lueq petelang jasen semame. Uiq ente beng kepeng ndeq nuah uni becerite ken batur. Araq meretot ta. Mbe to bale. Maju. Lamun bapak-bapak lueq tegetek to dalem kubur ni gara-gara ndeqman kenaq tan besoq meneq. Mohon maaf. Mun paran naq sekedar-kedar naq teletik-letik. Araq paling jadik tan besoq meneq, Pak. Tan meneq endah. Sulen nganjeng mun perot-erot gerurung. Araq tejawab siq ulama. Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Eleq kitab fikih banyak. Care dengan besoq meneq no. Mohon maaf ni, Bu, ndeq kepeje anu macem-macem niki, nggih. Ini dendeq gara-gara seseset baru itu sita salaq jari, Pak. Karena ampure, kalau sudah itu najis itu telung bisa hilang, lamun ndeqman kenaq care besoq meneq kan ndaraq kene sembahyang, Pak. Coba bete senane. Mun pelungguh miaq kencing atau ketika pelungguh miaq membersihkan itu, istinja. Dendeq kadu santat tajah siq ulama, dendeq turut entan ulama fikih, entan tejap bebesoq beristinja itu. Coba tes, bait kapas. Kapas, mutaliin kene otak itu, kene helm. Mohon maaf ya, fikih ya, Ibu. Ndeq ke pemereto-reto angen emjah, tanpa mengurangi barokahnya majelis ini, majelis zikir ini. Bait kapas, bu taliin kene ulu, dendeq eret lalo je. Mu jauq sembahyang, Pak. Mu ceken bareh sempat salam, pasti basah. Kenapa? Karena dia turun ketika kita bergerak itu. Itu bisugul. Kembeq ndeqman kenaq entan. Laguq coba entan saq tejap siq ngiring siq para ulama, tetajah siq baginda Nabi, Yen tat ngiring praktik, insyaallah ndeq na araq sisi. Berbenta, ya penting sesiq doang ya. Ndeqman tame jok majelis zikir siang. Lamun dengan mamu, ni dengan mamu-mamu. Ibu-ibu kanggo, serioq masih pelungguh bareh ndeq milu jaga selaki amu. Praktik tu laguq dendeq kadu mik langsung wah. Ni bapak-bapak. Contoh mik, maraq kanak kecik ini, mik. Ini mik bapak-bapak. Posisi dengan mamu, ketika sudah selesai kodok, buang air kecil itu. Pelungguh selesai, karing tiang. Posisi duduknya agak jongkok dikit. Nah. Saq kiri tendet, nah, saq kanan meriap. Mantan pelungguh saya akad nikah laguq ndeq meretot tokol. Agak berjongkok nyingking. Nah, setelah itu selesai meneq kan, ada tiga cara. Telu cara, mbe pilih kang, mbe kayun. Araq saq kadu suara, yaitu berdehem. Jari. Telu kali. Saq kedua, araq ndeq kadu suara tapi isyarah. Cukup gerakan tangan, tapi tidak bersuara. Saq baruq kadu suara doang 50 baun pahala, Pak. Saq kadu pergerakan ndeq kadu suara, nyerang saq kadu iman doang, ndeq kadu suara, ndeq kesendang, itu dapat 75. Saq mauq 100, dua-duaan suara plus gerakan. Berembeta. Jah bae nang kejepiaq aja salaq jari melaut. Mohon maaf, Pak, ini bukan bela atau semacam apa. Ini adalah fikih syariat. Ini tejuk kaca setengah, posisi ime kiri, laguq isi didik perut sime kanan, ya. Nempel di bawah. Leq bawaq. Bawaq mik. Yo, ada yang kena dan sembahyang ini Bapak kan. Karena wudhu niki berdampak. Kalau wudhu kita sudah ndak baik, bersuci kita ndak baik, maka sholat juga akan berdampak kepada kehusuan. Ini nime atas posisi. Eleq tunggak keniliq. Mohon maaf, ini penting, Bu. Nah, kita pakai gerakan plus suara. Nanti cek di kitab Bidayatul Hidayah, barang kang arang. Posisinya sambil kita berdehem, tahan dulu di perut, Pak. Kesendam nu dia kena am, am, am. Bukan kesendam namanya. Tahan dulu. Itu seakan-akan kita mau batuk, tapi enggak. Perut sekali, Pak. Telu kali sunah. Perut. Lamun masih beridap, jangan diikuti. Ketika sudah melaksanakan tiga kali itu, itu sudah suci, Pak. Laguq lamun masih idap laguq ustaz, masih ngelek-ngelek idap. Jangan, itu setan yang punya pekerjaan. Yakin sudah. Mun dengan ini berembe? Aneh. Kan ndeq kadu mik dengan nine ustaz. Apa? Para apa jorak ibu-ibu nih. Serius keni. Kebekah-bekah murid tentang guru. Nih, ibu-ibu nih. Ibu-ibu kanggo nyeriuk bapak boleh praktik nanti. Sakit ndeq milu sebinian demangkin. Ayo suruh lueq telader dalam kubur dengan mame, bir remehang cara niki. Pokok saq nyerang letik-letik kena wah. Apalagi nyerang letik-letik pun amok-amok mujari. Ibu-ibu, contoh. Apa sih contoh? Oh, iku meh, ending iku. Ha. Contoh. Apa ini, Pak? Takaq kacamata. Ibu, napi niki? Takaq kacamata. Contoh. Ibu-ibu, ini contoh. Mohon maaf, saya tidak bermaksud apa-apa. Ini contoh. Dengan nine, Pak, lamun dengan mame telu. Kembeq sengaq dengan nine kediqan peneq, dengan mame kediqan peneq. Lamun dengan nine lueqan peneq. Mane? Tecundil. Mu dengan nine endah najisan peneq siq ite bapak. Lamun pelungguh bapak-bapak, umur 2 taun, kanak 2 taun, ndeq neman daran nasi, ndeq man daran napi-napi selain siq aiq susu. Meneq ken masjid, ndeq labuh. Lelahan. Cukup ketis, Pak. Bersihkan ketis. Selesai. Laguq lamun peneq dengan nine dakan jaq baruq lahir, pade tan tehukumi kance peneq baloq. Dakan baruq lahir dengan nine pade hukum kance peneq baloq. Meneq ken masjid, ndeq ketis-ketis jari, ndak cukup. Hilangkan dulu najisnya. Najis hukmiyah maupun ainiyah. Hukumnya, ndeq labuh selapuq masih najis, selapuq lindiri, Pak. Hilangkan dulu caranya. Nah, ibu-ibu, pelungguh. Kembeq dengan nine ampoq lebih najis, bahkan lebih lueq peneq ketimbang dengan mame? Mbe pelingan peneq nine kance mame? Hah? Ani ndeq mele kalah. Nine apa mame? Nih, ibu-ibu, kembeq dengan nine itu lebih najis ketimbang laki-laki? Karena dengan nine asal nie tolang. Asal dengan nine tolang. Tolang hukum najis apa suci? Najis. Lamun dengan mame asal nie tanaq. Tanaq hukum najis apa suci? Suci. Ie gen kurang anu dengan peneq dengan mame. Kalau laguq munah 2 tahun masih beleq siq nasi, dia ndak bisa dikatakan. Karena dia belum bercampur. Nah, dengan nine ni contoh ibu-ibu, ingat, de serius ini, ndeq nang kejep. Ini nyerang sekopok-kopok. Niniq bae lu, bisa apa-apa seto. Bu, 50 tahun dah sembahyang, bapak tidak kena salah jari, inti si gara-gara dia. Angkakan nu ribut doang, mun dengan nine meneq ngopoq, untuk dalam pok, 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 uni. Aji nak beleq lunin meneq. Ndeq kapa ketaon, nak tuan laguq muk dengan. Bedoe ke senine kena. Kecuali kan imam bedoe senine jaq wajib maq curiga bapak. Ah, ni ibu-ibu ni, de serius. Ini dengan nine. Ah, ini posisi atas, mohon maaf ibu, posisi atas. Posisi atas. Apa rasa li atas? No, aneh no. Oh, itu dendeq nyebut anu lah. Dengan dia balik ke pukung, ni je pukung. Lamun dengan nine enam kali, Pak. Tidak cukup tiga kali ndeq bersih. Enam kali ni. Sengaq lueqan kandung kemih peneq ni. Berembe tan dengan nine, pertama ibu perhatikan. Dari atas ke bawah. Sulun ngenjek ni, Bu. Ah, ini sih. Nah, sekali, Pak. Ken atas seto, ken atas. Mbe lain telu kali. Dari lubang belakang ke depan. Berarti arah bawah ke atas. Telu kali. Telu kali. Dari lubang bawah, lubang belakang ke lubang depan. Itu posisinya atas ke bawah, bawah ke atas. Enam kali baru solah. Berembe tan meneq, Ibu? Berembe tan meneq? Berembe tan besoq istinja? Iye entah maraq baruq itu. Hon. Nabi nyeke liwat leq sedin kuburan, Pak, mun dengah nyurah, sugul suare tangisan di kuburan. Mun telah nae, mun demak pelepah kurma, mun belah jari due, mun tanjek. Masa ya Rasulullah, jari napi niki? Penghuni kubur ini sedang diazab oleh Allah. Nunasang ya Rasulullah, kembe entazab? Due salah. Hak kedue, pertame, girang lalo remehang tan besoq meneq sabar. Dan saq kedue, girang lalo peleteq-peletuq uni. Adu domba. Iye sebab tegetik to dalem kubur. Maka silaq kita bermodal iman takwa kepada Allah. Mudah-mudahan malam niki tiang pelungguh sami diridhoi, diterima oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Shalli wa sallim daiman ala, shalli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Shalli wa sallim daiman ala mada. Shalli iman ala mada wal ali wal ashabi man qad wa, wal ali wal ashabi man qad wahada. Mudah-mudahan berkat karomah barokah sholawat tiang pelungguh sami tican syafaat wa syafaat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haqqa. Ini dengan talqin. Saq aran syafaat eleq Nabi, saq aran bantuan eleq Nabi, saq aran pertolongan eleq Nabi leman di jelo kiamat, anu tetu. Dua harapan kita, Pak. Rahmat dan syafaat. Maraq atur saq baruq, lamun sembahyang siq taq mele tambah surga, ndeq tesembel. Coba, 24 jam tam tebeng irup sejelo semalam. 24 jam tam tebeng rembuk sejelo semalam. Pire wah kadu enget cok Neneq? Hah? Sembahyang Zohor 5 menit. Asar 5 menit. Nu banter nu, Pak, 5 menit. Apalagi kami kelas sembahyang tiang pelungguh. Ndeqne araq siq buru-buru, araq dengan ngantih, araq dengan nunggu, ntaraq lain, ntaraq. Zohor 5 menit, Asar 5 menit, Magrib 5 menit, Isya 5 menit, Subuh 5 menit. 25 menit, 24 jam. Mbe lain sisi. Lueqan tante lupa. 24 jam tan tenget tan tebeng nikmat side-side Allah, pire wah kadu enget zikir kepada Allah, pire wah kadu sembah nyokor kepada Allah. Ternyata araq 25 menit. Musise, lueqan siq tedem. Ini enggak sisi. Lalu, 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 ndeq remote siku meh, remote, remote. Am kembe petuat, aku muye si, apa ke ngemaq ngeremot lalu. Sili ken bai, muye TV, leleh. Mau penteran nie saq muye, Pak. Penteran nie saq nonton daripada nu pemain. Kebongol lembet tegen beleq tali tie lah sing ndeq nteriq tiba jambat nu, aku gamaq uni. Ngone pendaan saq nie sili ngeremot ngandut tedem leleh. Den tol londo kentek setoe, den tol tolang salak nyele pengita. Iku lingga sise meleng jam 7 kelemaq. Mau apa? Ya, harapan sih tak tama surga. Kalau bukan ridho, rahmat Allah. Coba cek, Ibu. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Manik Neneq ndeq tiang, ndeq Nabi. Neneq bebase. Sai-sai ndatangi satu kebagusan, kesolahan, Allah akan lipat jadi 10 kali lipat. Ternyata lalui kebaikan niki yang akan mendatangkan rahmat Allah, Pak. Melalui kumpul zikir, kumpul bermusalawat, bersengaji, bersilaturahim, beribadah, bersedekah, itu yang akan mendatangkan rahmat. Karena kasih sayang Allah, Rahman Rahimnya Allah, Allah sudah tampakkan satu kebaikan, Allah lipat menjadi 10. Ngaji ente sekali, Nih, ngaji tu sekali mangkin sejam taq ngaji, sejam niki pada kena 10 jam. Andin pelungguh sami tiang ngaji 10 jam. Ketimbang 10 jam. Satu kebaikan diganti menjadi 10. Satu sedekah diganti menjadi 10. Satu silaturahim diganti menjadi 10. Sekeq kebaikan diganti menjadi 10. Tapi kejelekan, wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha. Sai-sai datangi sekeq kejelekan, Allah tetap catat satu kejelekan. Mau berembe malik, kentan taq tetunah si neneq. Kebaikan kita dilipat, kejelekan tetap terhitung satu. Musa aran kebaikan niki timaq ndeqman gaweq baru beniat doang bite catet si malaikat Raqib. Bagian kanan. Malaikat siq 24 jam, iya telilaq gamaq. Ndeq jaq tengat si menantu, ndeq jaq tengat si anak, ndeq jaq tengat si tuan guru, gurun. Paling ndeq malaikat saq kiri kanan 24 jam tidak pernah pisah dari kita. Itu yang akan kita hargai. Baru beniat doang, ya kelalu ngaji nani nggak sisa tolek jabon dayu. Araq ustaz sakecet itu mungkin ngilang kembuye ke di YouTube itu, ya ngaji nani cerita. Aku lalu doang nani lu gadget, ternyata ustaz seto kecil ganti. Apa guna ke YouTube je kebeli rue, muka gagah nendah apa je asli kebayon. Baru berniat, ternyata demen ya lampak, ya sugul gedeng, nangis bayi. Tama juk puskesmas, nauzubillah. Atau datang temuin, atau datang ada sesuatu kendala, dia tidak bisa datang ke tempat ini, dan bau datang karena ada sesuatu dan lain hal. Wah, entah berniat baru tetap terhitung satu kebaikan. Dakaq ndeq lo gawe. Lagu lamun kejelekan, oh bareh-bareh oleh-oleh ngaji je araq ingat ke kios buka tahu. Araq gas kosong ruan telu. Tongkes no araq. Begaq naji rokok itu. Wah taq beniat uliq ngajian paling tongkes dengan araq buka kios ingat. Ndeqman tercatat si malaikat Atid, Pak. Belum dia catat malaikat itu. Piran mulai tercatat si malaikat niki, lamun muah paling mum jual, mum ngodot, baru ente tulis satu pun kejelekan itu ditulis. Kurang apa lagi Allah kasih sayang kepada rahmat hambanya. Makanya tiang pelungguh sami, tasa hadir ngiring mangkin niki adalah kita mengharapkan ridho Allah. Laguq lamun tingkatan pelungguh masing-masing syariat maraq tiang jaq. Uli lamun tendeq melet surga gae, ente lupa cu bapak. Apa gem sembahyang melet ke surga? Apa gem ndeq sembahyang takut ke neraka? Nah, itu syariat. Tapi jangan sampai ke masuk kepada hakikat lalu akan mengatakan, "Alo lamun wah hakikat kaq tame neraka, tame neraka, lamun hakikat kaq tame surga, tame surga, ah kembali sembahyang muni." Ini yang salah, Bos. Makanya tidak ada harapan kita adalah selain daripada rahmat yang pertama, saq kedua adalah syafaat. Apa kena syafaat? Syafa itu maknanya genap. Lawan lain kata genap, witrun. Wal fajri wa layalil asri wasyaf'i wal watr. Ganjil, genap. Genap, ganjil. Ganjil, genap. Iya kena syafaat. Mesaq-mesaq telemaq ini menghadap jok Allah, Pak. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tidak ada harta, artinya harta benda, ndeq naraq atin, cucu, bayi, anak, semua akan lari dari kita. Yauma yafirrul mar'u min akhih. Saudaramu akan lari meninggalkanmu. Semeton yang bilin semeton. Dendeq tu akhirat lemaq, ke jelo kiamat lemaq, ke dunia memang kena lueq dengan ndeq patuh di semeton. Apalagi nak tu lemaq bapak, jelo kena atas tendes masa jengkak besen ulama. Araq batur kecolaq entah meten naenan mesaq simbakan. Araq colaq entah kenjengku, araq kecolaq entah poset, araq seket telep to benga. Mupira kengoneq matuh, wallahu alam, ratusan ribuan tahun, puluhan tahun mata kerem. Manusia sudah terombang-ambing kiri kanan, timuq bat leq daye, lain ngiring tulung. Yauma yafirrul mar'u min akhih. Pete semeton tidak ada namanya saudara. Mbe aran semeton, ndak ada namanya saudara. Saudara akan meninggalkan saudaranya. Karena hari itu, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Kalian akan menghadap mesaq-mesaq kepada Allah. Kayak malu berendang-rendang lemaq, oh, lemaq kakak. Itu lemaq. Uli lah bareng pacu leq bawon dunia je bedait tentu surga di semama. Bejigar sekeq, bejigar iya aja ada tanda. Nah ini. Syafaat kemudian ketika pelungguh terombang-ambing kiri kanan ngendeng tulung timuq bat. Wa ummihi wa abih. Boyaq tinaq, apa kata ibu? Ibu juga tidak memperdulikan. Anak masih yang belen anakan. Inaq yang belen anakan. Anak yang belen inaqan. Wa ummihi abi wa sahibatihi wa banih. Semame yang belen seninen, seninen yang belen semame. Tidak ada ya. Ndaraq dengan saling rungu. Kembeq ndeq naraq dengan saling rungu? Karena hari itu semua sibuk dengan urusan masing-masing. Apa harapan? Ndeq naraq lain adalah syafaat. Kenapa kita berharap syafaat, Pak? Kenapa kita berharap tiang pelungguh sami bantuan? Karena hanya satu yang menjamin pelungguh sami tiang selamat. Satu yang menjamin pelungguh sami tiang masuk surga. Satu yang menjamin tiang pelungguh sami selamat menghadap pada Allah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya mun mele mauq syafaat, mun mele rapet kance Nabi, demen-demen baca selawat. Bu, demen-demen baca selawat ya, Pak. Aqimis salata ala nabi Muhammadin. Faqabuluha hatman biduni taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Amal pelungguh sami tiang bisa diterima, bisa ditolak. Sembahyang, dua kemungkinan, Pak. Diterima dan ditolak. Uli mun kenaq rukun syarat sahan. Ruku, itidal, tumakninah, salam, saq batalan puasa, batalan sembahyang. Uli kenaq beres hati kita khusyuk sholat, insya Allah diterima. Laguq nani, 4 jam sembahyang zuhur. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Laguq ndeq nah besoq meneq sah sembahyang. No kena. Maiq idap tak kire-kire sembahyang di toh besoq nai? Agak iya kena. Mele kena-kena. Nah, sehingga tiang pelungguh sami sholat. Haji. 10 kali lalo haji. Dua kemungkinan. Iya, kalau haji kita mabrur, makbul. Tapi kalau hajinya mardud, diterima dan ditolak. Solah niat berangkat, menunaikan ibadah suci, menunaikan perintah Allah untuk mencari ridha Allah. Lamun tak melet-melet karena aku biar nanti saya pulang dipanggil Bu Hajah. Ketika saya pulang nanti pakai ini, pakai itu, kemudian disalam banyak orang. Salah niat, batal, Pak. Apa endah? Sedekah. Oh, aku ke bersedekah nani ya, adeq ke saq tajum-majum. Adeq saq teparan dermawan pemurah. Eh, merbot, aku ya elin 10 sak semen. Jangan nyebut aran kau. Siap, unin merbot. Siap. Apa unin kementuk? Hamba Allah be unin. Siap. Alhamdulillah, mauq sumbangan semen 10 sak eleq hamba Allah. Sande mele tesebut aran, hamba Allah. Mun ie nyeken tukul tumbrugaq batur. Naon hamba Allah iku saq 10 sak iku aku iku. Ie beru, ie betok, ie manuk, ie ayam, ie selae, ie 25. Nah ini bisa diterima, bisa ditolak. Illa sholata ala nabi. Kecuali sholawat tipaq Nabi. Ye gen dengan toaq laeq iraq taing bilang malam Jumat, serakat. Ye kene neto. Adeq naman gubuk gempeng tisi. Adeq naman daerah dusun dasan. Karena sai-sai tenem-tenem, genem, girang, demen baca selawat di kampung halaman. Allah yang akan melindungi keberkahan itu, Pak. Coba, zaman Nabi hidup, di Mekah itu berapa tahun? 13 tahun periode di Mekah. Pindah ke Madinah hijrah, pira tahun? 13 tahun, terombok 10 tahun, 21. 23 tahun. Ndeqn wah araq banjir, ndeqn wah araq angin puting beliung, ndeqn wah araq kejadian, ndeqn wah araq musibah, ndeqn wah araq bencana, apapun tidak ada pernah selama hayatnya Nabi. Kemben? Karena Allah melindungi, di situ ada Nabi, Pak. Munani ada Nabi yang aneh ruan, Pak. Banjir, Mekah pernah nggak banjir? Banjir, Pak. Angin puting beliung pernah nggak Madinah? Puting beliung. Jadi selama ada Nabi di situ, ndeq naq tesiksa siq Allah Ta'ala, ndeq naq teazab siq Allah Ta'ala, yang terjaga, yang terlindungi kampung halaman. Muq senani behedaq Nabi, wah ndeq toh bedait. Bedoe gambar-gambar masih edaq kan balen. Ambripi masih nusung kesulit. Araq wah doe mimpi kelaiq malaikat Nabi. Araq wah ngipi. Araq badeq laguq ndeq sembel. Anu tawaduk. Tiang, Pak, siq melet kebedet kance Nabi, Pak, leq impi. Muq coba baca selawat niki sampai tedem baca selawat. Wah ndeq tao ngitung nasi lueq. Pokok tedem baca selawat, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, buk ngipi, Pak. Alhamdulillah, ngipi bedait kance balu janda pirang. Iya, ruan ateng ke masih kotor tiang niki. Dusa ke masih lueq. Karena sai-sai bedait kance Nabi itu nyata, Bos. Nyata, Nabi nu ndeqn bau serupai siq iblis setan itu. Kalau ulama, apapun namanya, ulama selain si Nabi, dua kemungkinan. Akaq mut bedait kance ulama, oh, ndeq bangga julu. Wih, bedait kance ulama bian-bian. Apa saya ulama? Iya, kance bedait. Ini solah kena ninin bayo. Karena ulama itu masin tao tewujudang si setan. Tapi kalau Nabi ndak bisa. Ya si sengke narat bedait kance Nabi. Bebaturan ndeq tuah. Am berteman leq Facebook masih ndeq muah. Mau berembe antan temangkin embe Nabi. Lueq-lueq baca salawat, puji namanya di dusun itu, puji namanya di kampung itu, sebut nama Nabi di halaman itu. Insya Allah gua gampang pelungguh akan dilindungi oleh Allah. Makanya sekarang banyak salawat di mana-mana, luar biasa. Itu dapat kita pahala, Bos. Dakaq-dakaq salaq-salaq uni, be pokok milu. No, baca seraka leq malam Jumat no memparan, ndeq lueq salaq. Asyraqal badrun alaina, fahtafat minhul buduru. Uni. Apa kena-kena fahtafat? Laguq kedian bapak dakaq jaq kena fahtafat, fahpesor, fahlepit, fahceliloh. Sing penting hadir, sing penting milu, sing penting ramaikan masjid, ramaikan musala dengan lantunan-lantunan sebut pasengan Nabi, berkah. Daripada mandiq lalu. Ini wah salaq uni ndeq lalu. Ngeraos ceket, ngeriah penter. Bucung wiwih merembit peso. Saran ya dengan toaq laeq bapak nggih. Musaran kiai-kiai laeq nu jarang naraq tepes-tepes bacaan. Aran jaq ngaji cara laeq dengah. Alif dua atas, an, alif dua bawah, in, alif dua depan, un, an, in, un. Nilai kan? Be dua atas, ban, be dua bawah, bin, be dua depan, bun, ban, bin, bun. Mun taq selapuq tekarem, Pak. Be atas ba, be atas ba, lam depan lu, bebalu. Aduh. Apa kena bebalu lain, Ustaz? Yo nek tajah ngije, Pak. Ada tu, aku senang bapak-bapak siap di sisi orang bebalu je. Kebagus gelah terus. Beli sondaq sedaq bagu jari kanduk dengan bekeloran. Gah girang bejoraq kaca bebalu jelap lalu kembauan. Nggih. Selawat, Bu, selawat. Golek-golek sambel mau. Salli wa sallim daiman ala mada. Pantok coba dua kali. Tek, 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 tek. Ini keras lalu belahan malah dicoba. Am begending, ndeq begending, yam ngadak, yam tokol, yam wudu, ndeq wudu. Pokok ndeq sekek. Ndeq baca selawat ke dalam toilet. Dalam jeding, umah, rum selemaq, kodok hajat, selemaq berselawat. Tariqal anbiya'i wal mursalin. Usah nini tandengah. Ndak boleh kalau di dalam jeding. Selain dalam jeding silaq. Mau di sawah, solene ngawis. Mau di sawah, solene tunggu kedit. Dawek. Dan itu sampai pahalanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, membaca selawat. Pira kali? Araq bedoe utang ti? Pun. Mele lunas utang? Mele? Mele baca selawat. Araq cerite dengan toaq laeq. Araq jaq dengan toaq laeq 500 sabarukan nuk girang peleh-peleh dan sebut. Amun bedoe doang, doe selamet lawan nu. Lemah selamatan fid din, jasad. Oh, wa barakatan fir rizki, wa barakatan qablal maut, wa barah, wa barah. Ah, itu dengan toaq laeq, Pak. Tapi ndak apa-apa. Walaupun lisannya salah, hatinya nyambung, Bos, itu penting. Nah, araq dengan bedoe utang 80 juta. Anda tagih due jelo, mun ndeq naq edaq sinaq nyaur, Pak. Nani mun edaq sinaq nyaur, kamu penjare lengkah ngenjek mun ndeq pen kepeng. Itu kamu kepeng 80 juta becat-becat due jelo, Pak. Eh, selim berutang edaq dengan bedoe. Lah, saya mau nak 100 ribu jaq becat kang abe. Ini mau 80 laku berutang. Mau nangan, coba kenyang tuan guru, mai. Aku lu beketuat, ngendeng doe pelunas utang. Waalaikum, Tuan Guru, waalaikumsalam. Inggih, nunasan, nike mbe leq dateng, nike tiang eleq gawah, eleq dateng. Napi araq? Aku tunas amalan, doe, Tuan Guru, adeq selunas utang. Susah niki due jelo kaq tetagih niki. Oh, gampang, besen Tuan Guru. Leq-leq baca selawat, besen Tuan Guru. Oh, nggih, terima kasih Tuan Guru ni mestre holeq kecemo. Juru mati noh lunas utang. Demen selesai sembahyang zuhur, assalamualaikum, assalamualaikum, mun wirid zikir bedoe. Mun napi, bismillahirrahmanirrahim, baca selawat. Selawat, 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 selawat. Selawat, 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 selawat. Selawat tu ni mumparan yang disuruh kena selawat. Laguq searan dengan toaq, hakul yakin. Tesuruh kena ya hayyu ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum ni dengan ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum. Aneh tu dengan toaq laguq hakul yakin tercapai, Pak. Ampun aneh ente dengan toaq laeq. Puq, uni mentere sekali selaq. Mun nani setrek uni nduen batur, nini selaq batur isi. Generasi ini semakin merosot. Terus akhir zaman. Akhlak juga semakin rusak. Oh, ni itu laeq mun teliwat kenjulu dengan toaq tabeq. Tetejah si dengan toaq tini. Tabeq lalu anak ketemu iku tabeq, tabeq. Tabeq. Nani je elaq tu dah ngicaq si kanak, Pak. Nah, itu. Karena semakin akhir semakin ngerosot. Iya kan, ada kena tuh penter lamun akhlak tidak. Timaq menjak je kena, oi, olimpiade cerdas, juara sekeq internasional. Akhlak medak je dak kena, Bos. Kurang ajar aran itu. Akhlak itu di atas ilmu taon. Bareh tejuru penter pukut berakhlak. Dia penter julu pukut berakhlak. Ini penter tedoang laguq ndeq berakhlak, ya dak kena, Pak. Nah, iya itu. Maka tiang pelungguh sami luwe-luwe baca selawat. Mele budak anak cerdas selawat. Dua ini, Pak, zikir dan ini, Pak, yang menyelamatkan kita. Oh, berarti bukan berarti yang lain ndak menyelamatkan kita seperti sedekah. Ndak, bukan. Haji bukan, umroh bukan. Saq due niki besila. Ndeq teman mampu saget jok tu masjid lu berjamaah be tetep. Ini pekuat zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalimat agung namanya. Kalimat suci. Kalimatul iman, kalimatul Islam, kalimatul najat. Sai-sai ucap niki beriman, sai-sai ucap niki Islam, sai-sai ucap niki selamat. Ye pun tersebut jari kalimat agung, kalimat suci. Sai-sai baca kalimat niki suci. Sai-sai baca kalimat niki mulia. Dengan sembah patung, sembah berhala. Enggak 80 tahun no sembah batu, sembah bulan bintang. Ketika kena asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sucin Pak 80 tahun tan sembah berhala. Makanya kalimat la ilaha illallah ia jari hapus syirik jali maupun syirik khafi, syirik kodeq maupun syirik beleq. Mele tetap suci, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Zikir. Mana-mana selesai sembahyang ni, Pak. Assalamualaikum, assalamualaikum. Keburu-buru terjaga, Pak. Ada sesuatu dan lain hal. Ndak usah panjang-panjang sudah. Yang penting zikir minimal telu kali. La ilaha, la matluba illallah. Ye pun telu nu kontek-kontek, telu-telu nu biasa nu pelan dia. Di situ tetelon. La ilaha illallah menyatu ke cari la matluba illallah. La ilaha illallah, la maujuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. Telu, biasa telu tertirak. Lamun wah saq lain ya baca terus dan seterusnya. Nah, selesai berangkat, mut gupuh lalu. Ini assalamualaikum, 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 puprak. Purr. Orang kebagus suci sin ngidap diri. Edaq dusun sin marang diri. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Allahumma antas salam wa minkas salam. Ini imam. Ya Allahumma lantas jalan, ya pitelangan, ya kulit boya balik. Subhanallah, mana-mana telu kali gamaq. Iya ruen kebiasaan. Daka menu ketua melem temu surga bapak meleng kuning jeger meresek elor. Nah, gue ingat nenek dia tua. Ayo kena bapak. Sembahyang semua ada tingkatannya, Pak. Ada tingkatan, ada zikir, ada sholat, ada tingkatan syariat, tarekat, hakikat. Sholat mana dia? Sholat syariat itu namanya sembah raga. Awak tedoang sembahyang nu harus sembahyang syariat. Allahu Akbar. Sayur, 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 sayur diliwat dekat balik. Oh, ni ada kengkelak ni asar. Syariat, Bos. Bagus, bagus. Dalam tingkatan syariat, sholat syariat tidak masuk rukun khusyuk. Lamun nak tama rukun khusyuk dalam syariat, selapuq ndak kena sembahyang. Tapi cukup syarat sahnya, rukunnya baik, bagus, bagus. Khusyuk nomor 3 tahu. Bahkan bahasan ulama, minimal tot khusyuk nu takbiratul ihram, Pak. Allahu Akbar. Mau tetu khusyuk ingat kepada Allah ketika takbir. Demen toh takbir macam ngelining atiangan. Kadang-kadang ampura maaf sabar untelang ya tundait. Cukup nyikem takbiratul ihram itu sudah mencakup kehusukan semua. Bahasan seke ulama. Ane pokok milih gawean julu. Ini apa nih? Orang jika pak mas sembahyang dia khusyuk dak kena muni. Eh, nenek kaji saya ngajar. Dak kena sembahyang mungkin di khusyuk ni. Lamun menganti diri khusyuk sampai jelo kiamat sampai memati di khusyuk. Aku jende kami te guru sa dak salah guru-guru sini aku jende salah doa. Aku mete guru sa nde salah. Lasing mau jak guru sa nde narak salah sampai jelo kiamat dia mandai guru. Aku jak lemak sa ikhlas kalau lalu ngaji. Aku nde keman ikhlas ya. Lasing memangati diri ikhlas sa begawean sampai kiamat dia mak ikhlas. Apa sedekah beda kan ikhlas dulu ibu. Telakum ke masjid ngerumun nem. Giliran bangun masjid ya nani pada-pada per KK, pada-pada sejuta. Merebut sini, wih, saq belaku sejuta. Nani malik ya biar rabo ke susah ke jagung gini bikin su. Ngerum-ngerumen bejugul. Dakan saq ngerum-ngerumen julu menang kan baik. Sebulan, 2 bulan lupa entan sawah nyugul. Mulai tercatat si malaikat, Pak. Pas mun tak ganti diri ikhlas, ya sampai 8 Muharram, 10 Rajab, ini batur mangkuk. Bu, itu namanya sholat sare, sembah raga aran. Lagu lamun maq nurut-nurut mantan batur, sujud. Milun sujud. Bekupak bekae. Ruku tumakninah, i'tidal, ndeqman iye, ndeqman tepes, ndeqman ngaji, ndeqman bojaq, ndeqman beguru, ndeqman lung ketuan. Hukum saq bekupak bekae, wah nurutan batur. Ndeq naran sembah raga, ye aran olahraga aran. Itu namanya sholat syariat. Masih ngelining Pak Atin. Angkaq wah dateng do temui, kesekek jauh ai. Mekbar aja ngendeng doa apa-apa. Assalamualaikum, muni masih jam 7. Apa karak ini, aku bapak siap karun, aku juga ngimpan kolo, aku bapak. Aran ogene kelik perkutut kolo ini tia. Aran 13 begantung dulu. Apa karak ini bapak? Karum, ini masih peteng. Menyilaq atau berembe? Anu niki yak tunas mentera ni. Pirang kejari dukun. Laguq gula bentek kan bapak. Takak jeluang beli sampai itu. Nani buka burung menteraan bapak siap du burung kemu gula. Ayo wah main pokok demu gula ni. Kebetulan tukang kendah nyike lebih gula. Ada muk bebukaan nganu gelas nah ini ki muk peniup si selawat. Bismillahirrahmanirrahim, berkah selawat ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Dari apa? Alhamdulillah, belem berangkat bapak nike leq daye leq berangkat tiang. Oh nggih. Berembe tan tekadu aiq niki tiang nunas ning. Apa jah hajat pelungguh niki jua? Anu kunci motor ketelang. Lebaran aku belian tukang tenong badek ke dengan siap ni. Laguq nggih pokok mau gule. Mau berembe tan tekadu niki mangkin ustaz, unit nintan bapak endeng didik mbai salak sim dengah ketia mangkin. Menintan mangkin niki damun dua dateng baling kan haus denemen. Undi nak tergantung kan burga. Apa gantung-gantung pukul ngenem wah iku piram sampe let ngenem. Oh iya jari, araq itu deket bale tu jembe jaga lain basara turun ustaz ngedeng doa. Araq sampe centelang ni. Oh bek ngetak noleh-oleh menggantungkan beruga lem tepengatung terus-terus. Aku jadak meriku-riku ni. Enem piram sampe let ngenem. Oh iya jari. Oh nggih. Terus bareh, dem memang dateng ke dem kan haus bapak mulai ngenem ngenem mungkin. Terus lalu baitai udu. Kembe udu masih jam 9, sembahyang sunat udu. Abu ni besalik nu ni. Nenek kaji subhan. Selain-lain dia masih sembahyang sunat udu, betul bapak ni kuah. Jah remehan sembahyang sunat udu ya. Bilal bin Rabah, sahabat Nabi itu dengah sandal mekupak tu surga. Gara-gara apa amalannya? Salat sunat wudu din wah ngadi. Sholli sunnatal wudu rakaataini lillahi ta'ala. Dem tau sembahyang bahasa Arab, aku sembahyang sunat wudu karena Allah Ta'ala. Allah. Cari wah. Mau terus, iya wah sembahyang iku bareh. Oh nggih, terima kasih betul. Ulih. Singkat cerita bapak demen aran jare sejelo jana sejelo setengah jarak datang malik. Lagu engkah bentek gula. Salah dari kena dijadi ndai tu aku cin motor dah balik. Nunasang bapak berembe cerita, berembe kabar. Alhamdulillah ustaz. Dait tu ni. Hebat mula doa sini ni. Pirang ketau doa dengan telang motor kunci. Berembe tadah, berembe cerita, napun ada itu ni. Araq jaq bentek, lagu ndeq maraq sawi keluiin. Apa jaga sesi rue. Maraq niki kan dah datang balik, mau balik kengenem muni. Terus, mau basuh seto mau kengenem, bukan setengah bawa jaga kece, itu sesi masih si haus ku ni. Mau terus, mau kelalu bete uduk, mau sembahyang sunat uduk, marang tam sangajah keto, mau baru kak baca Petih, bu enget ke kucing motor, bu kenyelet ke buntut kedele uni. Iya, wah ini mau kedele sini, bik bejauq mi to kenyelet nuni. Angkaq iya bahasa ulama nu. Lamun telang-telang apa-apa sembahyang sunat beda itu wah. Sadu-sadu si nenong-nenong senu endah. Hati-hati ni. Tu tok entekuluq anu miku barang nan itu tao daya ni. Mu batur sade wah bait matur daya lun curiga. Hati-hati tu. Dengan saq girang percaya tukang tenong nu lemaq bulan Sa'ban nu ndeq tangkat pahala njuk neneq. Penutupan amal itu ndak diterima dia. Hati-hati. Ayo cukup wah nu sembahyang, wah nu berenget, wah tu kelepas nu. Itu syariat. Aku ndeq remeh syariat masih. Selapuq syariat itu ada, Pak. Bukan hanya soal ibadah, embedaran be masih araq syariat. Araq masih syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Medaran ampuq. Coba medaran. Mbe kenen medaran? Lamun syariat medaran biasa telu kadun, Pak. Itu sunnah Nabi namanya. Sekali suapan pertama telu. Suapan kedua telu. Suapan ketelu telu. Suapan keempat baru kadu selapuq. Dia cara Nabi. Laguq ndeq napa selapuq ni mun Nabi mu penoq maraq itu. Itu je ndeq pai telu julu langsung. Langsung maripat terus araq kepenter. Nah, ini hati-hati. Medaran tedoang bedoe cara. Ndeq tini langsung besuh, Pak, nggih. Ini tambuye-buyen bu besuh tu. Lapah karan bene. Coba nyerut-nyerut kepala kak besuh. Ndeq milik, Bos. Demaken julu besuh ime. Ah, ini namanya tarekat. Jalan itulah namanya tarekat. Ndeq memang kunyah, kunyah, kunyah. Belet sampai, beli sampai. Belain. Tian sampainya itu namanya makrifat. Nunau rasen merek pae ininen kurang vaksin. Ada dengan tau rasaan simen masih demen demak ketong kena pae. Ini bu bilih nak besuh terus. Dia nak besuap, dia nak nganget, dia nak ngunyah, suruh beler-beler kembe. Ini penting. Sehingga hakikat tanpa syariat batal, syariat tanpa hakikat kosong. Di dalam sembahyang ada ndak syariat tarekat? Ada. Nah, nek sembahyang saq kedue, ada namanya sembahyang tarekat. Mbe jaga taoq tite ini. Mbe aran sembahyang tarekat. Tarekat itu asal katanya taroki. Taroki arti itu hanya naik. Naik itulah disebut marifat, Pak. Apa tetaek? Pusat perhatian kita kepada Allah. Lawan katanya taroki tanazul. Apa kenen tanazul? Turun. Apa turun? Hawa nafsu. Jari lamun dengan sembahyang tarekat nu ye nyatu unin di tatinen. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah unin ucapan aten milu, Pak. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah unin aten endah. Ini namanya sembahyang tarekat. Ya ampun, pedas tuh. Ada namanya sholat hakikat. Ah, sembahyang hakikat niki. Lamun sembahyang tarekat disebut dengan sembah cipta. Lamun sembahyang hakikat ya sembah rasa. Wah, tak dait rasa nan. Ya kan, lamun sembahyang itu. Nih, para-para wali itu kalau dia sholat, coba lihat. Orang-orang yang sholatnya sudah sampai kepada sholat hakikat itu. Lihat. Lamun julun dengan lueq ajak-ajak ndak sembahyang. Tes bae. Ih, nu becat sembahyang mun julun dengan lueq. Berembe, adem saq wadenan. Karena wali itu sudah tidak mengharapkan pujian manusia, Pak. Demen tecaci-caci nih, Pak. Tolok-olok, tehina-hina no. Maraq-maraq wali-wali majdub. Jangan macem-macem wali-wali yang ndak pakai baju ngelining tutulai nu, jangan macem-macem. Mbe entan ade saq teraos, tan demen ni, ndeq demen tepuji. Lamun ite kan demen tetepuji, inaq. Oh, kepacum lu ngaji aran anak tuan. Lah sing bim naon, papuq kesai uni. No manusia, Pak. Terus papuq baloq lu sebut. Oh, kehebatan side kori. Lah sing bim naon aku sai mbiq kuni. Muq bareh keriah masih latung papuq dengan lu keriah. Ni manusia aran. Pelungguh ibu-ibu ini kita ya. Mun Nabi nu, Pak. Nabi, berembe akhlak Nabi, ya berusaha turut sekedi-kedi. Wan tesatu anggur Nabi. Oh, jam pira lagu niki? Tarik sekedi, tarik sekedi. Wan tatur anggur Nabi siq sahabat, siq jamaah rakyat. Sahabat. Muq kemelet dengan niki tedaran anggur siq Nabi. Dateng. Nabi niki melinggih kance sahabat Abu Bakar, Usman. Udah men, nunas ya Rasulullah, hadis pelungguh, daran niki, anggur niki tiang talat niki berkah, pelungguh maq darah. Mun demak Nabi, Pak. Ini akhlak Nabi. Mun darah. Langsung dia menoh rasaan sekeq siq Nabi, mun noyek terus. Apuni sahabat saq leq muri. Oh, ketumbenan Nabi, saya dak be penanja. Ini sahabat. Biasa lamun Nabi nara den tau sudah. Ini jejaran sudah terus ngoyek. Penasaran sahabat. Padahal sahabat tu helor siq beleq. Nama apa? Lagu den mungkin abani negur. Demi wah. Ebih anu anggur niki. Cemoh ipin anggur. Alhamdulillah, kayun Nabi uni. Kayun, kamu Nabi alhamdulillah kesyukur nepin anggur. Oleh mantuk pamit. Dia menah lalu jauh datang. Nabi basen sahabat beketuan, "Ya Rasul, pelungguh maran, sudah ngem doang bang. Tiang lo kemati melet tu muri siq elor, kemeres-meres ruan, kebelik-belik nanggur siq tu, ya Rasul. Ketumben pelungguh mandi betanja." Nabi basen Nabi, camkan. Anu pedis marsen pek pekak baru itu. Parap kelaun muka pada beng merasa mum singgung perasaan tukang jauh. Adeq naku rasan pedis-pedis pait-pait. Itu cara beliau menghargai orang lain. Itu ebreh sorban tu, ebreh sembahyang, ebreh hebat. Lagu tetanjak daun, apa kena nyet-nyet daun miaq kelas papuq mbai uni. Eh, tetanjak daun papuq batur lu no kita endah. Ini itu. Apa kena nyet-nyet betan kelak daun kanak siaq basa jaq papuq laeq. Papuq batur mati lu tungkit-tungkit. Nite, Pak. Mun Nabi ndeq, adeq kaku sudah angke peris suni. Mu pura-pura saq demen leq julu nenu. Ada yang senang karena menyenangi hati orang lain. Itu adalah ibadah lebih baik daripada 60 tahun ibadah tam saq seneng hati dengan. Bu, girang tetanjak daun siq menantun. Tetanjak daun siq menantun ngerisa tolang komak bimara menantun ndeq tau. Lalu tetanjak daun manuk belungen doang. Menantu seni kadi rudase mun ndeq betanjangan ndeq gamaq apa ngatu nggak belong lalu. Eh, sakit ibu enggak jaga kelak menantu belong. Ada bik syukur-syukur. Ah, ini penting kita mengajak menghargai orang lain. Di saat tiang ieu niki kena jamaah niki bale, ieu dengan toaq senine niki bale. Aran jamaah mun jelo pengajian jelo Kemis macem ruen saq jauq antar, jauq kelor, jauq. Eh, macem ruen. Angkaq ndin semangiq daun tu sekamar. Beras, ragi, ringu apa mun tiang janun daraq duen kenapi-napi, Pak. Jamaah sini bejauq. Araq njuk kelor, araq njuk, padahal ibu bale rembaong tu baleng ke. Apa ke kaq tepejauq rembaong sekarung? Laguq apa uning kenjulu nepin? Gamaq inaq tuan. Seminggu-minggu kelor siq rembaong uning ke. Apa uning ni saq monggoq, Pak? Alhamdulillah. Iku nek jeker kebisi berangkaq kenyang rebung tere. Adeq saq kayun pelungguh, mu mangkin nu seminggu-minggu marat belet laguq nu ajaq ketuangen. Pokok saq hargai dengan. Nah, itu penting. Karena menghargai, menyenangi hati orang lain itu lebih utama daripada ibadah 60 tahun. Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah, itu namanya sembah rasa. Ketika kita sudah menyampai makom rasa, di saat sholat itu akan nikmat kita sholat, Pak. Ini kan ite mele tarungkah doang sembahyang. Mai jam jojok-jojok buit tidak meni. Ngiring bulan puasa, sai jari imam ke musala itu. Eto saq matandang setum eto. Oh, endiq kementu tu masjid sai. Eto saq matandang roket eto. Ayo walai tadi. Enggak, Lutfi itu saq becat-becat, nu demen. Kan aru tutuq, aru ndoleq. Naan amun dengan ni, naan nem nem mun. 12 unin bajang tunggu di mubaran enam terbo enam. Nah, ini. Karena beda-beda. Karena tingkatan kita beda-beda. Ada tingkatan ini, tingkatan itu. Tetap semua itu adalah baik. Mun ane melet, tame surge laguq ndeq tuah sujud, mu berembe atan. Ane pokok sesujud be julu. Melem tame surge, wal Ka'batu kiblati, ni maq bejawab. Kiblat Ka'bah adalah kiblat kaji, ya Allah. Laguq awak ndeq andang epat lasing. Beta tak tahu bejawab. Maka penting berajah sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Lama-lama tiang pelungguh sami terus belajar, belajar, belajar. Sama halnya kayak zikir, sabar. Ingat artinya zikir, nggih. Zikir, ingat kepada Allah. Salat itu bagian daripada zikir. Mudah-mudahan ada manfaat barokah. Dagak jauh lingkah uleq tiang bapak. Jadi oneq kelemaq ini lingkah uleq. Aran jaq tiang bapak sugul jam 8, uleq jam 12. Maka-maka datang balik, onyah kebitedem dek sambel goret. Untung sabar bi menantum satu balik. Untung sabar. Kadang-kadang tiang sampai telu empat jelo bilin jok luar daerah. Ini mangkin insya Allah hari Ahad sore tiang berangkat ke Dompu 3 hari. Iya, lalu dakwah, lalu ngaji. Sulawesi Selatan, Makassar, Palopo. Aku oleq-oleq ke iya, wah. Oleq maka oleq, wah. Mana tu? Si solahangan. Datang balik, tak tedem. Apa kemuru unik? Sudah keman ngandung. Maksud saya buka-buka. Buka-buka. Kita sekediq-kediq berajah-rajah. Ada jadi man tahu mun berajah. Berajah, berajah. Ya put ngandut tedem. Laguq mengkaru jam 8, jam 9, jam 10 datang balik. Onyah ke masih meleng. Tutup kitab kering onyah kebuka. Ya kedoang nu seni nak kebijata kemili kembi. Ibu nggih. Bakat-bakat mesaq, apa kebili kenalat kembi. Ini bakat batur tong pada betalatan tong siliq lasing. Dengan bilin nyang Malaysia sendak bangket, iya tun betalatan. Selapuq nu lecok-lecok kan. Ane membakat diri dia menalat sebi jaga, menalat terong jaga kedoa. Nambah jaga lengan bulu atas muri julu muri kedoa. Mun bangket me. Deden sa bangket dengah tu tutum tambah ja ini mata gorok belum si batur. Lain-lain doang linangan denu. Mudah-mudahan ada manfaat, kurang lebih tunas ampura maaf. Menurut tu terbaso nikana, sila kita sambut bulan tahun baru Hijriah. Insya Allah besok malam, malam Ahad. Tanggal 1 Muharram, mari kita perbanyak amal ibadah. Nggih, introspeksi diri akhir tahun ini. Besok malam, pelungguh naik masjid, naik musala, baca doa akhir tahun, doa awal tahun. Itu nanti dipimpin oleh kiai-kiainya, ustad-ustadnya di kampung. Di gubuk, baca supaya pelungguh sami tiang beramal sampai bulan Muharram yang akan datang. Pelungguh tican umur belu. Nggih. Memang tak buya-buya kena gadak kena ada manfaat. Saya tak musala, mutu zikir, tu wirid, tu baca Yasin, tak ada tetek besi amal ibadah sini. Masalah terterima itu urusan Allah. Allah. Yang penting kita sudah ikhtiar berusaha, kita boyaq karunia rahmat Deside Allah. Matur tampi asih kurang lebihnya hadanallah wa iyyakum ajma'in ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.